Nginéné nginik kawéntenan aab jaga ada sakadi mangkin riki ring Kediri. Mabejek ulian ulah I Walu nadén dirah. Sané mangkin Gusti Patih jagi tunasin titiang sapunapi patutné riantukan sakadi puniki kawéntenané mangkin akéh sayuwakti semeton titiang pada. Madaging, madaging ida dané. Iya. Nggih, titiang. Yén mangkana luir sadu ratu, satepung pinarayuda, kananu tingsal ri sojar tumanggi. Nah, Paman, Paman ngajak dadua saja cara munyin Paman. Bedik sing ada pelih. Weruh katrikanang jagat Kadiri Raja. Wong ke dini lantas jagat dini Kediri. Duas pangaristan sira Walu nadén. Oh, nyén ngranang. Nyén guna ngranang. Walu nadén dirah. Waduh, petak jano tanpa dosa. Pecah juga ri pangaristan manusa. Dudu kasih mau kelakan di delok kendaraan. Liu, liu prokanti semeton makejang mati sing ngelah pelih. Tuh sing ada lén tuah ning ngranang paneluh onesti anerang yana. Wapuan Sang Hyang Berawi sih kelawan sira Walu nadén dirah. Kalau dah dakat mawisesa sira Walu nadén dirah. Mapan sugra titiang Ida Hyang Hyang Birawi. Sih, apa ning I Walu nadén dirah mang panugrahan dapna seledeng. Tuh ning ngranang segitu ya. Kalau dia saking mawisesa saja. Sayuwakti, sayuwakti. Duh, aduh, angen-angen. Duh, yén sakadi puniki pamargi sapunapi ban mawinaya sakénten nak mangkin sampun jerih sakadi puniki. Ratu, tan tu bani kemo ka jagat dirah, mai kaki kemo né. Mai, mai elam, mai, mai elam, mai elam, mai. Elam. Saja nyén andal lang biyen. Maksud kaki kéngkén? Men dané pinaka tabeng dadot tulang mangap dini mencen dané ni kagarang ci kala jak mo. Nah, sini gundul ni kan bang Walu nadén dirah. Si selidan kopo kan Walu nadén. Iya, makana yaya iki wos kamu ora kejuta. Anging, anging. Alon-alon rumukun. Aja ni mati panyakan liu akéh semeton mati. Tu silih helm tu kan sing bang tu. Tu gitu. Helm. Dane karuan. Menawa tan maweruh ida. Rah Karyana Patih maling saji. Rah Karyana Patih maling kawat. Mangkana Yuda Madari wus pujah ri pangaristan. Sami titiang sampun uning aré ning palungguh Cokor I Gusti. Dane Gusti maling saji maling rot. Sami sampun pejah. Sira sané handal lan titiang mangkin sajaba palungguh Cokor I Gusti. Pas. Sepak rasa tawar rasane. Mati lagi sepak. Men sing itu ibu mati kengken ki. Saja itu. Yen makana ya dia ngabdi sira kaliyan mati. Nah. Ujug-ujug mara wonten ing wisma. Sira Walu. Mara cocok. Kaki kaki ngiring mriko. Enak pada sigera-sigera. Lurus mamargi. Jani kema jani bakal ngalih Walu Nada. Wirang malah kena wak bajara pangastuti sira. Belum lagi. Yuk. Jalan. Berangkat. Alon-alon lu pemuun itu lu pemuun lu. Duh, Dewa Ratu dija ya gumi ini. Wus prapta marih wonten ing catus pada jagat Kadiri ketekaning jagat. Dirah. Selamat datang di Jagat Dirah. Né pada perempat agung né. Wah, kaki sing di mencelep né. Né benang kangin keceluk tembus né. Rengana kena suarané asu ngulun-ngulun. Lau. Munyin kuluk apa lau-lau kéto? Lau, kuluk apa tuh? Terus nak lau. Niki pinaka citra, wus manjing sakananing biduri. Wéh, Desti ba masuk né, mirip ada nak marangan ragané. Enak mangkin lumapah tumuju para wénten ing wismané. Nih, terus, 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 nampang tuh, nampang tuh. Pang sing ada di pempatané jak omahné cilepin, cek. Kelap, Bang. Takut. Udah takut, udah duri, ngoyo. Pemati malu, ci, malu. Dan rumasa lumapah. Dona kena. Tapi dua. Wisma sira walu dadi dirah. Dahat matur gamu. Saja aing serem umah walu nadeng dirah. Anu kepah kepuh muang awaringin. Oh, Tri Taru Agung, kepah kepuh waringin. Maring soring taru. Di beten punyan kayu. Anu kahanane galih manusa maperigi. Duh, Déwa Ratu, maperigi ban tulang jelema tuh. Madianing taru. Oh, tengah-tengah, tengah-tengah. Hah? Kahanane usus limpa adi jejeroan manusa prasama peglatung. Ratu usus jejeroning jelema. Iya, iya, kaden bangsing tuh. Mara keng tungtunging taru. Di muncuk punyan kayu. Anu paksi kuat muntah akan sandang luh dira. Wah! Wah! Oh, ada kedis kuat muntahan gedé. Yén mengkéné yukti-yukti, sira walu nadeng dirah. Dahating mawisésa, ya. Jak sakti saja. Anging, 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 ya, ya, mangké. Nggih. Yén natan mapungul pastakanmu. Olo kéné nah, men sing pegat bongié. Nirda ning ulun pinaka mahapatih, tulang mangap kadiri raja. Sing ada gunané kadi rasa wake dadi patih dini di Kediri. Menawa tanpa weruh kita apa mangaratas karo mau. Ngawang ni madatas karo maguna. Das tingaran putus. Das putus. Karo tingaran kamu weruh. Adané subuning indik ketatuan kesaktiannya. Yén ada nanda. Nggih. Kahanane nganggo. Duh, kapan wani datang bipraya bapak pengliakan. Sing mula sing andal tekene kawisesan, kemudian kanti bani main. Ah, ramapot ya jalan pengliakan lagi. Nah, sing ada lén buka bakal nandingin pengliakannya jadi. Iya, iya, itu bos kamu mereka juga kita paweh akan panugrahan. Yang, yang, yang berawi. Né Gusti Patih Wake suba nawang nyiman panugrahan Hyang Hyang ing Berawi. Ayo, kimiku mangaran Calonarang. Yo, memang adan Calonarang. Apa mangaran Calonarang? Ini Calonarang. Co kingaraning Celadek. Co Celadek. Lo kingaraning Lambe. Lo Lambe. Rang kingaraning Piring. Oh. Apa lagi? Kénten sampun patut kita. Mapramada mapawakang durga tegija. Wih, mamada-mada linggih Hyang Betari, Nyai. Yén mengkéné sulaksanada tan manut dari tekap kahananing swadarmaning larangan kandang desti. Yén kéné laksanane jak, jelas-jelas ning larangané madan aji uga. Anging, anging, ulun natan mapisalah. Kita nglarang ané madan Darma Wiji. Né Gusti Patih Wake sing ngalang nyalanang né madan Darma Wiji. Anging sulaksanatu simsal. Ayo mangké. Kula pelih pejalan ni. Bek-bek kena karnando. Beng-beng kuping ni nah. Yén ada manusa. Yén ada manusa. Dan minut kanang loko astiti. Sing nawang nemadan sikut bumi. Yén ada manusa demen ngaduk-ngaduk. Demen ngaduk-ngaduk. Memunyah. Memunyah. Apa buin ngaé sing beneh kekurang. Tuh. Ulang sakali. Kanang léak desa lo, kanang jano, mangkuana juga sahanané jin sétan tetapi pisaca wong sama mintonakena kanang manusa. Oh, mara wenang kapintonin. Ada nak ngado-ngado ka pura, ada nak sing bakti ngajak Widi, kapintonin dadi. Angin-angin kita wong lalé, wong pécéng, wong sékok, wong tanpa dosa pejah, ri sulaksanatu. Yén nyilén, ada nak keni, ada nak buta, ada nak sing ngelah pelih, tuh mati angin. Apa buin mancang lantas timpalé mara makedipang. Milah ningalih sarana pangidan jemadi jawat nyama, jawat timpal. Mara timpal ngidang meli batako, bunyi enak mising. Lihat fuck you nyi. Isto, kita kasnemo ikanang. Wong ikanang wikan paranyan ikanang desti. Rugi, rugi, rugi. Ngelah pangadan pedes ya. Anging, anging mangkin jaya teki. Dateng wiparaya, pamancet jiwa paramana. Né Gusti Patih Waké jani sing kalbuangan ngamatiang anak kebo nyai. Apa latihan bagong dosa perang hati. Karena jeg keliwatan gedé dosan kén hidup nyi. Kalau yén mati nyi di pesiatan. Nggih. Diolah sida, warah ritekang sira Betara Yama, yayat iki mancut jiwa pramanan. Wéh, diolah nah, yén mati nyi jani di pesiatan né, orang ngajak Ida Betara Yama né Gusti Patih Waké ngematiang nyi. Diolas. Apa buin ada lantas sisian ngéné? Demen lantas nyakitang nak suba sakit. Ngopi sunang timpal. Ngopi sunang. Kebasmo pitung keturunan tan nemu kasar. Rana suno rana. Kéto ya nak sing demen nyakitin pitung keturunan sing ketemu. Perdi sentanané pitung keturunan. Nggih. Mati salah pati, ulah pati. Oh, kéto yén keturunanné tuh, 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 tuh. Yén demen ngopi sunang timpal. Bener. Kepitung keturunan klekotok mbok sing nepuk ngapa? Rasang tuh. Iya. Walu nateng dirah kita. Woi. Walu nateng dirah, Nyai. Dadi apa kita tan sumawur? Udiang nyi sing masaut. Wedi ditekap dendo. Engké, ha? Nyanyi nyuak. Ceket kali rasa. Pasang kaki bener. Menawi anu burung te, menawi anu sesungsungan te, enak mangkin tumedun. Gurun nyi ada mai, nyén dan gurun nyi. Gurun mai. Ya, ya, iki kang kesenengo kasatriya. Tan mawedi adané ngetok kanang jiwa paramané. Pang sing rugi dadi ksatria. Sekondéng nyidang ngamatiang sing ja bakal magedi uli di dirah. Ya. Nggih. Pusaka. Bilang jadi kaya. Gitu. Untung budi. Adi pistol, Pak. Oh. Pusaka. Ulin dini benemak, lo kemo, amah nasen teseh. Ayo, ayo, apa pacung iki? Pusaka panjenengan kadiri aja, weh. Yon tuni. Nah. Ci ayak, ci ayak. Aduh, cang kuang melukat, katos dah, Cek. Tulungan ki. Mah, makejang, mah. Kaki ya. Seksano. Woi, woi. Nah, katos ki. 24 karat. Ning ngenén nasbot Thanos nasbot jani. Walu nateng dirah. Walu nateng di asmine jani. Manati apa kita nanti kita metu enak pakai. Unye. Iya, iya, deki bipraya mapak pengliakan. Ning Gusti Patih Waké kang mapak nasnyi. Iya, kita ngelarang calonarang. Iya, ini ngelarang calonarang. Wah, kita mengaran Brahma Kaya. Brahma Kaya ini, Pak. Brahma Kaya udah itu. Brahma Kaya malah dia. Asal dia pilih tempat. Bakat sané ambi pada mai. Wangkas sané ambi pada mai. Belégo dawa. Belégo dawa pada mai. Déwa Mas. Kéné. Tuh. Ondén. Malunin kéné. Patuh ilmu. Ilmu ci ditu kok naé nu. Ci aluh-aluh sing nyampi pis banyak bungut. Udah, aluh berat. Ya. Ya. Waduh, luir pada sayaga kita juga. Ini lurus, lurus. Mati kota yuk, yuk, lemot. Oh, dia panjang sanjang dan salah-salah muka aku cerita. Udah, Déwa Ratu. Aduh, alon, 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 susah deh. Alon, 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 alon. Duh, Déwa Ratu Adi. Boleh, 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 boleh. Apa sih ada ki? Ada gede harapan lagi. Aduh, aduh, api makabar-kabar nggak? Api makabar-kabar. Mangké pada tujuan akhirnya. Tujuan akhirnya kawiyanan. Wong kalian apa kita mimpi ayu. Yén ten kuatan pecah di kananmu, wani yén ten sungguhan di kanan. Nah. Iya, iya. Iya, iya, gua sama yang macet. Suksma. Mangkin pada peparang lawan sira. Meleh. Punapi margi sareng kanggo Dalem Tirta Bedauh, Bedangin, Tirta Bedangin. Ampurayang titiang semeton sareng sami, karena niki istilahnya pamargi, nginut ring sajeroning pamargi etika luirnyane. Ketika di mana tanah dipijak, langit dijunjung. Iraga teka ka gumin anak, nginut ring sajeroning pamargi upakara banten sampun. Ring sajeroning sekala taler iraga sampun mendapatkan sesuatu hal, meskipun itu sifatnya tidak sempurna. Artinya sekala sampun puput, punapi antuk mangda ring sajeroning sekala taler Ida ledang mapaica. Artinya niki kabaos seni sesolahan, solah ngaraning tingkah, tingkah ngaraning laksana, yen sing hibur bedik linggih Ida Batara, kengken iraga nyak rahayu jak makejang. Pang sing kabaos terima kasih, nerima kan bisa sing taen makidiang, sekalane ken dane jero bendesa sampun jangkep, niskalane ngiring aturning Ida Batara niki kabaosnyane ayah-ayahan. Nggih, mangda prasida raga menjang pungkur pang sing ngidih kan bisa ngiring sareng-sareng nasica ngruak ring sajeroning pamargin druene. Ampura, kangku, jero mangku dalem, lungsur kewenangan pamargi. Sugra, ri linggih Ida Batara sesuunan ring luhuring kahyangan tinggi Dalem Desa Puseh, ring luhuring dalem linggih wewidangan Setra. Sugra, rauh ring luhuring dalem Prajapati linggih Paduka Batara Pangulun Setra. Ratu Gede, Macan Gading, ruak ring sajeroning pamargin Jan Bangul Paduka Batara. Somya, sananing sabda kala menawi. Mangda sampun sangkan solah tingkah Jan Bangul ketiba antuk soto sumedrawuh. Mangda napi sane napi, sida paripurna rahayu rahajeng sekala kalawan sekala. Ya, mana gini? Lun! Om dirgahayu niroginam sukha. Om rang ring sah parama siwa ide nama Om Brahma tesaru lare winu. Yanti. Buka, buka. Ambil. Iya, iya, iya. sareng sami, sané jero mangku, para manggala makasami, Bapak, para sekda, sané banget wangiang titiang, suksma. Suksma pisan. Menawi wénten iwang ring sajeroning pamargin titiang, ampurayang. Titiang nénten surut-surut nglungsur saring pamargi, panuntun ajah, mangda napi sané kapti demi pelestarian budaya Bali di duéné, mangda prasida rajeg, mangda rahayu rajeg sareng sami. Suksma, menawi wénten iwang, titiang nglungsur ampura, kasineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.